паліклінікі акцыя. Незвычайная акцыя. Чытаем па-беларуску з ваўком. Давайце мы згадаем, як па-беларуску будзе «чудовище». Чудовішча. Вельмі прыгожа. А прыгажэй ведаеце, як будзе па-беларуску па-сапраўднаму? Пачвара. Аполлоник. Ну, головастик. Малайцы. Беларускія жабы кажуць. Малайцы. Стоп, только вот тут уже кричали «мяу». Яны, знаете, яны кажуць, яны у нас так двухмоўныя, як і сітуацыя ў краіне, так? Яны могуць казаць «ква-ква», але кажуць і «крум-крум-крум». Это не моя кашулька, але з назвай нашага клуба, калі трэба, то падпішу. Ну і вот будзе у вас такі яшчэ адзін падарунак у ваш музей. А наш цмок, ён жыве ў вадзе, і па сваёй сутнасці ён вадзяны цмок. Але таксама ён можа лётаць, ён можа дыхаць полымем, ён можа бегаць па зямлі. Вось, так што ён такі у нас многофункциональный. Малайцы! Жадаем вам десяткі ў спорце і па беларускай мове. Как будто мне досталось пять.